Niam Kais txiv nraug, niam Kais, es tias niam Kais niag txiv, es yog mas, yog dab laug no, nej muag txiv tab puag ntag mas. Kais tus ceb ceb lawm mas hav na. Yeej zoo. Yog mus rau puag tias. Nyob tseem nyob, nag hmo tseem qhia qhia xwb, pov tseem tseem xwb tom kev. Los ntxuav. Cov ntsuas ua hauv kiag, coj ntiaj kom ntiaj niam no muaj ntsuas qaub tas ziaj. Ces kiag yus cua yus noj loj xob tau paub no. Lawv coj mus tau tso lawv tias ib hnub ib pluag pluag twb muaj qab no yog li peb cov tuaj teb na khwv tag mus no tab. Mus ua zog yeej qab tias. Koj ua nyab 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 koj los tod mas phaj uas tsis qab kiag mas yog twb ua ib koog nqaij nyob hauv a. Koj saib ees txiv nkawd tso coj ntws duab los mas nqaij yam twg muab txoos los. Hab tej yus yeej sab los kaj ntawd tsis mus yuav ob tug ntses ci lawm meej no seb. Laj mus nuv. Mus tau mas koj coj xeev no. Mus yuav ntses xiab no. Cov loj. Paub mas ntsis ib tug ntses xiab.